Әуелде бір суық мұз, ақыл зерек. Жылытқан тұла бойды ыстық жүрек. Тоқтаулық, талапты шыдамдылық, бұл қайраттан шығады, білсең керек. Ақыл, қайрат, жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың, елден бөлек. Жеке-жеке біреуі жартпайды, жолда жоқ, жарместі жақсы демек. Ақылда, ашуда жоқ, күлкіде жоқ. Тулап, қайнап, бір жүрек қылады әлек. Біреуінің күні жоқ біреуінсіз. Ғылым сол, үшеуінің жөнін білмек.